Kılıçtansa bir çomak daha iyi derdin. Töresini yitirmiş kara otağlar yıkılsa daha iyi derdin. Atların yemediği acı otlar bitmese daha iyi derdin. Adam içmez acı sular akmasa daha iyi derdin. Atasının adını yürütemeyen hoyrat oğul olmasa daha iyi derdin. Altınla alınan yalan sözdense otağı yıkılsa daha iyi derdin. Her nerede acı çeken varsa çekenler gafil başın ağrısını otağın gerçek beyi bilir derdin. Gün olur da devran döner, oğul oğula el olur derdin. Otağın yükünü en iyi analar bilir derdin. Her dediğim ferman oldu beyim. Evlatlarım birbirine el, karabahtlı otağında tahtın bizlere gayrı tabut oldu. Ah Süleyman Şah, ezelden yazılmazsa kul başına bela gelmezmiş. Töresizlik, devletsizlik şerrinden Allah saklasın bizi. Ya Rab, sensin Kerim, sensin Rahim. Bana doğru yolu göster. Göster ki hak yolunda ilerleyeyim. Senin yolunda Süleyman Şah'ımın ruhunu şad eyleyeyim ya Rabbi. Kaybettiğimiz vakti telafi ederiz. Lakin kervanın durması ahaliyi yıldıracaktır. Bundan sebep tez yola koyulmamız gerekir. Beyim, Noyan'la Boğaç'ı sultana götürüp başımıza gelen bütün musibetlerin Emir Saadettin'in bir oyunu olduğunu ispat edecektin. Gayrı elinde bir şey yoktur. Noyan'ın ölmesiyle Boğaç'ın kaçması işimizi zora soktu Artuk Bey. Vazgeçemeyiz. Ne yaparsak yapalım, ne edersek edelim, köpek peşimizi bırakmayacaktır. Bundan sebep daha da dikkatli olmalıyız. Alpler, siz de sakın ola tedbiri elden bırakmayın. Obamızda bile bize rahat vermeyenler, kervanın huzurunu kaçırmak için ellerinden geleni ardılarına komayacaklardır. Emrin nedir beyim? Kervan önce Allah'a, sonra bize emanet. Gerekirse kervanın selameti için gözümüze uyku girmeyecek. Nöbetçi alpleri sürekli teftiş edin. Emrin olur beyim. Boş koymayız başlarını. Halime, hatunlarla konuştun mu? Kervanın eksiği gediği var mıdır? Yoktur beyim. Hatunlarla teker teker konuştum. Kimsenin eksiği gediği yok. Erzağımızda ziyadesiyle vardır. Hatunları ve çocukları ihmal etmeyesin. Yolumuz uzun ve çetin. Kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Emrin olur beyim.